Good morning, students. Welcome to biology classes. Today we are going to start the transcription in the prokaryotes. लास्ट दो एक वीडियो लेक्चर में मैंने ट्रांसक्रिप्शंस के बारे में एक आइडिया दिया था. देखिए, ट्रांसक्रिप्शन कैन टेक प्लेस इन बोथ प्रोकैरियोट्स एंड इन यूकैरियोट्स, बट a transcription in prokaryotes differs from the eukaryotes. सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि प्रोकैरियोट्स की जो डीएनए है, इफ यू लुक एट दिस प्रोकैरियोटिक डीएनए, दिस इज बेसिकली अ सर्कुलर इन नेचर, राइट? सो ये सर्कुलर होते हैं. सबसे पहला तो ये है. दूसरी बात ये है कि प्रोकैरियोटिक की डीएनए इट इज अ सिंपल वन. इट इज अ सिंपल वन. सो वी विल राइट इट इज अ सिंपल वन. Why? Because there is no histone proteins. No histone proteins are there. But अगर हम यूकैरियोटिक की बात करें, यूकैरियोटिक डीएनए इट इज द लीनियर डीएनए, और दिस लीनियर डीएनए इज रैप्ड बाय द हिस्टोन प्रोटीन. सो इसमें बहुत सारे जगह में हिस्टोन प्रोटीन होते हैं. So before start the transcription, these histone proteins should be removed from the DNA. So therefore, the enzymes that act during the transcriptions, the basic enzyme is RNAP, RNA polymerase. There are various type of RNA polymerases, but whatever the RNA polymerase is, ये आरएनए पॉलीमरेज यूकैरियोटिक डीएनए पे जल्दी से एक्ट नहीं कर पाते. इन एन अदर वे, दिस यूकैरियोटिक डीएनए is not readily accessible to the RNAP, whereas in case of prokaryotes, these RNAP is readily accessible to the prokaryotic DNA. अब शुरुआत से बात करेंगे कि यूकैरियोटिक डीएनए में क्या होते हैं और प्रोकैरियोटिक डीएनए में किस तरह से ट्रांसक्रिप्शन होता है. प्रोकैरियोटिक डीएनए की बात करेंगे. इन एनी केसेस ऑफ द यूकैरियोटिक प्रोकैरियोट्स देयर आर सम कॉमन पॉइंट्स, बट स्पेशली इन प्रोकैरियोट्स की बात करें, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि इस डीएनए में ड्यूरिंग द ट्रांसक्रिप्शन देयर विल बी अ bubble formation. That means the two strand will separate from one another. ये जो दो स्ट्रैंड है ये एक दूसरे से अलग हो जाएंगे और इसमें एक बबल फॉर्मेशन होगा. दिस बबल इज लुक लाइक दिस वे, राइट? सो ये एक बबल फॉर्मेशन होगा. जबकि ये बबल फॉर्मेशन में दोनों स्ट्रैंड अलग हो जाएंगे. इस पॉइंट से ये बबल फॉर्मेशन होता जाएगा और इस जगह पे आपकी ट्रांसक्रिप्शन शुरू होगा. अब हम ये बताएंगे कि ट्रांसक्रिप्शन, एक तो बबल फॉर्मेशन हुआ है, दूसरा क्या है? दूसरा ये है कि इस कंडीशन में देयर आर 3 प्रोसेसेस एंड 3 सेगमेंट्स. अगर सेगमेंट की बात करें तो एक डीएनए में 3 सेगमेंट होते हैं ट्रांसक्रिप्शंस के लिए. ये कौन सा है? ये आपका है, से फॉर एग्जाम्पल वी टेक दिस वन. One is called as promoter region. We denote it as a P. The other part, this other part is called as a structural gene. ये other part जो है ये इसको कहते हैं हम structural gene. We denote it as a S. And the third part that we called as a terminator region. एक है promoter region, एक है structural gene, and third is called as terminator. अब ये promoter region क्या है? इस promoter region वो sequences है, न्यूक्लियोटाइड की वो sequences है, we write SQ. वो sequences है from where the termination starts. On other words,
in these sequences, the enzymes, especially the RNAP enzyme sits and starts the transcription process. And what is this structural gene? We denote it as a S. Structural gene is a part of that DNA which are being transcribed. We write in the short TR, which is being transcribed. इसका मतलब है ये DNA है, structural gene से हमें क्या मिलेगा? हमें मिलेंगे mRNA. This is being transcribed. So the genetic information is transferred from DNA to mRNA. This process is called as transcription. पहले की दो वीडियो में हम लोग बात कर चुके हैं. तो स्ट्रक्चरल जीन वो पोजीशन है जहां पर ही डीएनए से एमआरएनए का ट्रांसक्रिप्शन होते हैं. नाउ व्हेन द ट्रांसक्रिप्शन reaches at the end, कैसे समझेंगे reaches? Because there are certain nucleotide की sequence which is called as codon. Now this codon is called as a stop codon. When the RNA polymerase encounter the stop codon, तब ये क्या करेंगे? इसी जगह पे ट्रांसक्रिप्शन बंद हो जाएंगे, यानी कि mRNA अब बनना कंप्लीट हो गया है. तो mRNA ये कंप्लीट हो गया, राइट? सो इसी तरह से एक ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस चलता रहता है. अभी हम लोग कुछ इनर देखेंगे, कुछ इन डिटेल्स देखेंगे. प्रोमोटर रीजन क्या है, स्ट्रक्चरल जीन क्या है, और ये स्टॉप कोडॉन, ये टर्मिनेशन रीजन, ये कौन सा जगह है. तो सबसे पहले हम प्रोमोटर रीजन की बात करेंगे. प्रोमोटर रीजन की बात करेंगे. नाउ दिस प्रोमोटर रीजन इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स, अगर हम प्रोकैरियोट्स की बात करेंगे तो ये प्रोकैरियोट्स में ओके. नाउ लुक एट दिस पार्ट. लेट अस कंसीडर दिस इज द प्रोमोटर रीजन. अब इस प्रोमोटर रीजन में कुछ सीक्वेंसेस होते हैं, न्यूक्लियोटाइडेज सीक्वेंसेस होते हैं. बेसिकली these sequences in case of prokaryotes is a combination of thiamine adenine sequences. So it is called as Tata box. It is called as Tata box. In other words, it is also called as Pribnow box. This is called as Pribnow box. I write it Pribnow. So it is the Pribnow box. Either it is called as Tata box or it is called as Pribnow box. Now these sequences tells the enzyme to sit and to start the polymerase. Now there is an enzyme, it is called as RNAP, RNA polymerase. Now within this RNA polymerase, there is a core protein. There is a different type of protein, core protein, which is called as sigma protein, which is called as sigma. It is written in this case, it is called as sigma protein. Now this sigma protein, which actually recognizes the Tata boxes. Therefore, the RNA polymerase sits over here in these sequences. So these sequences, in other words, it is also called as recognition sequences. We write recognition SQ, RSQ, recognition sequences. These are Tata boxes, or it is called as Pribnow box. Now, here the sigma protein sits and tells the RNA polymerase that now you can start the transcription. So this is actually called the promoter region, from where the transcription enzyme starts working. Now just somewhere the end of these promoter region and the starting point of the promoter region,
there are different nucleotide sequences over there. Now what are the sequences? These are called as A, U, G. We know that this codon is called as start codon. So this codon is called as start codon. And in other words also, we can say that from this codon, the transcription starts. Also, the AUG decodes for an amino acid which is called as methionine, It means in any RNA sequences, the start amino acid will be methionine. So it starts with the methionine, MET. Now, RNA polymerase starts from these AUG or the start codon transcribing. But there is a point. Before transcribing, the sigma protein should be removed from the RNA polymerase. जब तक ये सिग्मा प्रोटीन आरएनए पॉलीमरेज से रिलीज नहीं होता, the RNA polymerase cannot transcribe the process. Therefore, before starting the transcription, sigma protein must be released from the RNA polymerase. Now, there is one point you must remember. When there is a sigma protein along with the RNA polymerase, in other words, RNA polymerase along with the sigma protein, this is called as holoenzyme. So there is another name for the RNA polymerase which is called as holoenzyme, right? It is called as holoenzyme. And when the sigma protein is released from the RNA polymerase, sigma protein is released from the RNA polymerase. Now this RNAP is called as core enzyme. RNAP is called as core enzyme. So RNA polymerase itself has two names. Number one names, it is called as Tata box. This is called as recognition sequences, or where it sits actually. The RNA polymerase has two names. One, it is called as holoenzyme and the other is called as core enzyme. Now this holoenzyme sits at the recognition sequences which is called as Tata box or the Pribnow box, which is actually recognized by the sigma protein, and then the transcription starts. So here what we came to know about the promoter region. Promoter region actually promotes the transcription from where? From the recognition sequences. Now in the next video we will know about the structural genes. Some little part of the pre-initiation is left. When we start with the structural gene, we will talk about the pre-initiation points.